jumpa. Au dohot ho ito manang di dia do alamatmi, hasian cintaku. Satu Boy. Baterainya siapa yang di situ? Ini baterainya ini. Atas ini kan? Pasang dia bebatuan.